bakka í kringum landið. Ekki allt í lagi? Komdu með mér. Nei. Þetta áttu að vekja mega athygli. Já, einmitt. Það það sem mig langar í. Deja vu, I've just been in this place before. Higher on the street and then... Halló, blessaður, hver maðurinn? Við erum að bakka. Þið eitthvað að bakka hvern annan? What the fuck? Nei, ég meina bara, þið eitthvað að kíkja í skottið hjá okkur öðrum? Nei, af hverju? Really, nigga? Þetta verður geðveikt. I believe I can fly. Ég þyrfti að hjálpa félaga mínum að komast í skottið á gömlu beiglunni hans. Hefur þú engin tímann heyrt eitthvað sem kallast feminismi?